Popi noonakusa, hano ootatekulu noomeekulu vomedimo letu ovo va ka nangala nale. Pamwe namadala wambuletu oha kala novakwamungu vaye hano pamwe. Fimbo eli Shuovanhu okwa tula nokuli oshitoo shaye pedu ndee naMwadina ongashikwao opo tuu va dule okupopya nawa. Ndee ngee oha popi novafinga omunhu oo iha ende konghambo ashike mutu kutya nda dala ovalodi nale mboli ame? Meemwadina, ame natango onda kumwa nokomapumutwe enya kwali taa kwena, taa dingonoka eumbo. Pakukala kwange eshi kwali nda uda kutya ohaa xunganeke eenghali ngeno. Ndele nee oupyakadi ouli apa kutya omanima enya okudja mepya omo okwe uya a finda meumbo. Ame onda mona onda a mona nomesho ange itaandi ti vati. A finda ngoo konduda yamadala oko, ndele inandi didilika nande a ka aluka ko vali. Aaye, ou wete nee meemwadina otu li meumbo loshikoko nditye noho mulile. Mwadina ta nyamukula ta ti, Kaana ave natu efe oinima oyo kai fi yeenghama detu. Ngee otwa i nayo moule otai tu etele eshi tu na ihaatwa, osho omupopi umwe a tile. Shiwa ovanhu ka li e udite ko. Oku wete a ninga epuko e uya okuhombolwa meumbo lomulile. Ye ina hala ovana vaye va ninge ovalodi nande. Hano onghene okwa nyamukula ta ti, Aaye, osho itandi shi itavele nandenande. Ondi na okuninga omapekaapeko omoule ndee handi shiiva edimo eli nde nde uya okudika ovana vange mulo. Nongeenge omushamane ou omulile, nena oshili ame ohandi hengana. Hasho handi kalele oipwe noixuna ngaho. Sho oshitiwa hano ye onguloshi yonghela inya okwa lele kondjuwo yalye? Shaashi ondi shi kutya onguloshi ke na ndjuwo a nangala ndi wete kaa. Mwadina ta nyamukula ta ti, Naame ouyelele wokushiiva kutya oshike nde shi li meumbo onde u hala, ashike osha nyika oshiponga. Hano otashi tu etele tuu? Kombinga nee kutya okwa lele kondjuwo yalyelye, ngiika okondjuwo yaau woiteta ile ou nde mu twila, shaashi naame kwaame ina nangala ko nande. Tu fikame kaana vetu, ondi na oilya tai ka xutulwa. Fiyo ovanhu ta tumbu oshitoo shaye, ndee tava ende tava li eenghundafana voo tava ningi eemhangela davo. Ova tokola otoko aveshe opo va ka tale eshi shi li meumbo, mwa kwatelwa yo nonduda oyo i na eengudi depata. Mwa ti kwa tiwa iha endwa. Vati itava kala va hombolwa meumbo ndele oinima yomeumbo omo kave i shi.